Hi! Ma tein ju... No haid ei ole nii maskuliinset seega tõttu. Sa pead ütlema hoi! Ja tema nimed, et sa ütled nagu oma maskuliinse haid. Hoi! Welcome back! Alustame tea millest toopis veel. Jõulutuur! Piletid läksid müüki enne meil eelmine nädal. Kõik viit piletid on välja müüdud, mida mekki. Me oleme siiamaani väga elevil, et tule kohtuda teiega. Tavapiletid veel on. Mis me nüüd siis tegime? Kõigepealt me läksime... Nagu iga vlog me käime maihid siis. Ja see oli Halloweeni pidu. Aga me käime iga vlog maihid. Sest ma pean seal vahepeal käima tööd tegemas. Ja siis me läksime kohale sinna ja mina hakkasin tantsima. Sa oled sõru, Liina ei mäleta mitte kunagi mitte midagi. Ma mõtlesin ka filmisi sinu telefoni ka seda või ma tegin ainult Insta storiesi selle. Oh my god, loomulikult sa ei viitsi kunagi vlogi teha. Lais! Turu, sa oled nii kõrgel, ma olen nii väike su kõrgel. No, tule siis, see pole, mul on kõhti. Kohe jõuame selleni, kuhu me edasi läheme. Aga eile käisime veel korra lauluproovis, mõned klipid nüüd siin. No, mis toimub? Ta on koissus. Leidi kalletu, kui oma õnne üle joone pean. Mis see siis oli? Aga kui me nüüd lähme, sorry, ma olen nii excited, lihtsalt mul on jälle see minu lemmikrosemis peas ja ma olen lihtsalt nagu valmis maailma vallutama. Nii, kuhu me lähme? Me lähme toime toidumessile, mis tähendab seda, et seal on hästi palju süüa, hästi palju vegan süüa ja ma olen nii excited! Vaheletame ühe asja veel. See kuu võtta mina siis osa ka vegan väljakutsest, mis tõttu on mul ka väga hea meel sinna minust, et mina saan ka lõpuks süüa midagi. Ma pole söönud 3 päeva midagi. Ja mitmes on juba? Täna on 3. Kolmas on ember. Sa oled söönud küll, aga Yeah, boy! Mul on vuntsud! Ja hallo! Jai! Yeah, boy! Mul on vuntsud! Iga klipp algab nüüd niimoodi. I'm so ready for food. Food, get in my belly. Right now, I need food. Selle on nii palju järjel. Miks inimestele meeldib veganoid toit? Sest see on kõige parem toit. Sinna toge, vaata, valge toge, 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 toge! No, kus me nüüd lähme esimesena? Oh, ei tea! Tesco, free from me. Maitse! Smoothie. Noh, paneb kogu. Piu. Pead teada, noh? Võtame meelda, kui meil raha järgi on, suhtame pärast tagasi tulla. Nii, Liina on juba esimese asja kätte saanud. Kooksad võib kunagi mulle mikud. Vaitsime. Šokoladiga. Nii. Ma olen hea, see maitsub mu kuhuga. I like this a lot. Noh. Kes seal on? Vaatake nüüd seda. Suur kotides asju, mul on siin koogid ka käes. Mul on vuntsud! Me oleme juhud omadega Sakku suur halli. Lihtsalt selleks, et meelda tuletada, kui lahe Eesti laugale. Vaatame lähemalt, mis siin on. Adil! Hello and we're back! Vaadake nüüd laivlis, selge kõik tere. Tau! Aga sa said 2 kg või? Igatahes. Joo, bränd! Lõpeta ära! Kätte on jõudnud saatuslik moment, millal Martil on tema viimane lollimäng. Kuidas sa tunned ennast oma viimases mängus? Ma olen mitte eriti väga kindlalt. No näed, viimane mäng lolli ja kaotab ka. Ei, mul on lihtsalt... Mul on supporti, seda on lihtsalt passib seal. Okei, ma arvan, ma jätan ta seda mängu mängima. Nüüd näeme hiljem. Just tegime viimase mängu ära. Ma olen siin viimased ajal väga palju mänginud sellise inimese nagu Estonier. Väga vahva, tore poiss on. Ja ma mõtlesin, et ma annan Mysterious kinni talle. Mis ma võiks olla talle? Suuretanud? Suuretanud, et oled minuga mänginud. Minuga mänginud. Ja minu õhtud aidanud sisustada. Ja mu õhtud aidanud. Kui mu tüdruk oli mu peale kuri, et ma lolli mängin. Kinni. Exit now. Mis League of Lörder on? Siin. Piu, piu, pau. Empty trash. Empty trash. How are you feeling? Ma ei tea, empty pole trashi. Moe, ma olen nii tühi vaatud, ma olen mitte millegi pärast elada enam. See on nii pettumust valmistud, lihtsalt nagu ma mingi okei, kes ma sul olen. Kas on plaan millalgi jälle lolla alla tõmmata? Ma ei tea, ma üritan sellest kõigest teema hoida, sest ma tõesti ei taha rohkem seda mängu mängida. Tikkupes, sest mul nii paha olla ka. Aga tegelikult ei ole, ma pean meel on. Otsusta! Ma olen biipolaarne. Ei, mul on väga hea meel selmul. Ma olen nii kurb, ma olen natuke kurb, ma olen küll selmul. Ei ole, ma olen väga fine, ma olen väga fine. Tegelikult on küll kurb. Okei, no otsusta ära. Ei ole kurb, no ei ole keelt üldse kurb, no sest hea asi on positiivse asi, sest rohkem ei mängi seda mängu, rohkem ei mängi mitte mingid arvuti mänge.
Näeme viimsis teiega. Jaa. Togekäm in 3, 2, 1. Hopp, tiia, togekämmi ei olegi. Seest olen mina siin juba voodis. On teine päev. Eile me ei teinud mitte mingisugust vlogendit, sellepärast, et me olime üksses perelikus õhkonnas, kus ei tundunud õige võtta kaamerat välja. Lina, kus sa meid videole täna? Ei, bai, mul on mudžud! Tere, kuhu me jõudnud oleme? Viimse mingi kaubanduskeskus on. Ma nüüd hakkan järjekordselt filmima Lina ema, lapsed. Morti, ma olen selle kaamera praegu maha pillanud. Miks see nii lähedale mulle tuled? Sest mul on mudžud! Täna me käime veel siin mõnast poost läbi, toimetame. Me käime korra veel Viimsest läbi, tuleb togekäm. Põhimõtteliselt mitte midagi erilist jälagi täna. Aga õhtul meil on Charlesi üllatus sünnipäeva pidu. Togekäm in 3, 2, 1. Back to the car! Ah, ei ole! Oi, ei, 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 veel ei ole auto sõitu, kur meil togekäm, sorry! Simo! Simo! Baby Joe, baby! Hi! Kas sa arvad, et nagu ma ei oska sõita või? Ma sõidan suht kissendi. Sa sõidad väga hästi, aga asja sellest ma harjusin ära sellega. Jah, aga nagu harju ära, see on tegelikult nagu... Enam ma ei saa öelda, et see on minu auto, aga nagu põhimõtteliselt see on minu auto. Savinja! Miks ma olen su filmi? Ma ei ole mitte midagi filmida. Kes siis ole ei tea, te olete kõik näinud sotsiaalmeedias igal pool, et mina olen käinud hambaarsti juures juba suve keskelt saati. Eelmine nädal ma käisin lausa 3 päeva järjest. Mul olid kõik hambad katki tänu astma ravimitele. Ja homme on mu viimane kord hambaarsti, mis tähendab seda, et sellega on kõik ja ma olen mega happy. Me on mega tore hambaarst olnud. On küll, jah. Maailma parim hambaarst. Ma ostsin tale kingituse ka, nii et... Ja hii! Oi, see oli mul nii pindlik. Me oleme kodus ja pastat ja ma olen nii uhke selle üles, et see nagu näeb nii hea välja. Ma olen proovinud, ma olen kastelt maitsusin, aga lihtsalt... Kõik on udune. Ma olen nii excited. Jõhkrad, jah. Okei, me nüüd läksime korra, sõima, koristama. Punktid? Ise tehtud, hästi tehtud. 10. 10. Meil on üsna niisugune väikene tuba siin minu üles. Kuna me oleme siin kahekesi, pole väga palju ruumi ja nüüd ma järgime võida siis... likvideeri neid asju, mida mul tegelikult reaalselt vaja ei ole, mida ma ei kasuta, et mul oleks võimalikult vähe asju siin maailmas. Korrastame seda tore. Unustasime täiesti ära, et me peaksime minema nüüd Charlesi sünnipäevale seega. Lähme võtame kohe nüüd, kui Liina jõuab siia autosse, haarame õhupalli Charlesile ja üllatame Charlesi. All ready! Me oleme siin juba vaikselt... Paidi tööle. Kõik on varsja. Ma vaata, miks sa tuled kustu panime. Kui seda? Soovime sul palju. No, esimesed kommentarid, kus tunned ennast? Tee kalb olla. Võimalt siin, tee kalb olla. Ma tunne. Hakkan sa vesid? Ma olen kinnisse, see häirib meil. Miks? Meil on vaja autorasse mingi klippi saada. Meil on juba autorasse klippi, aga kui ma leian midagi, ma brain fartisin nii palju seda. Hei joo, esmaspäev on ju vlog on siimoodi väga hüplik, on täpselt samasugune nagu mu juuksed siin Liina tegutseb siin mingit sahlaprojektidega. Mina üritan järge mööda oma elu kokku seada, ehk siis pakin juba vaikselt kokku neid asju ära, mis ma siit kas siis viskam ära või mis kuhugile hoiule lähevad siis, kui see korter siin saab üle antud. Siin on mul mõned vanad asjad tulevad välja, nagu näiteks see. Mäletab. Vaata, mis mul on isi. See on see joonistamise asi. Jaa. Ma tean, et sa joonistad seda haid. Vaata, see teine pilt. Jaa, vaata seda. Ma on eraldi video ka. Näed, kuidas ma alustasin sellega. Vaata, ma igas ta kurvide kõik läheb sisse. Ma panin igaks üks möö ka peale, tead nii hirmus. Kaks. Ka nutvariased nagu nägid või? Näed, ma võin mitu korda ka sisse panna. Näe, võtan välja.
Ma tahan tegelikult rääkida, mina väga armastan seda Volvat. See on mul tüübi, ise sõita või? Jaa, ma tahan ise sõita. Ütleme otse, et see on nii vana auto kohta. Proovi nüüd! This car is very well. Ei kui, kõige pead väga sisse. Ma räägin. Väga hea, suured tänud siin autode, autoonudele ka, kes tegid selle korda. Mul saigi just vlog siin lõpuni. Ja tõks tegelikult outro teha, aga Liina laulab seal. Liina teeb seal meiki, mina siin vaikselt. Tegelikult ma tahan neid näidata teile midagi, mis Liina siin vahepeal tegi nii kaua, kui neid meiki teeb. Kui te nüüd vaatate natukene hiljem, siis te ilmselt võite minna meie profiilile vaadata. Meil on seal uus banneri pilt. Liina joonistas seda samal ajal, kui mina editisin. Ma arvan, et kohe ta praegus, kui see video on üleval, see seal üleval pole, aga te võite proovida, vaadata, äkki juba on. Liina, tule nüüd, teeme selle outro ära. 26 minutit hiljem. Niiviisi, nüüd me oleme siin ja lõpetame ära. Suuremad tänud, et olete veetnud selle aja meiega. Järgmine nädal videot ei tule, arvatavasti. Tuleme järgmise nädala vahele. Et filmida midagi natukene teistmoodi võibolla äkki. Ja teha proove. Teha hästi palju proove. Ja veid sirmutav on juba, sest et üks kolmandik piletitest on juba üleüldisest välja müüdud. Nädal aega on möödunud. Jõuludeni on veel jäänud tegelikult kuu aega. Te deskripsus teeb linki, kus te liiate ka info piletite kohta. Kui teile tõesti meeldis see video, siis visake like, it means a lot. Mitu leike me proovime kokku saada? Teeme 900. Ja siis ma ei aja Marti vuntsi maha. Muidu ma ajan. Siis nüüd teile pane like ja nüüd tahavad kõik, et ma vuntsin maha ajaksin. Okei. 10,000 like ja ma ajan Liina vuntsud maha. Nii, 3, 2, 1. Bye! Mis vuntsud? Kulmud maha. Bye! No, tule nüüd siia, bye! Bye! Istutsime.